Хайыҥ, бу манна остуолга меню баар, ким тугун сакаастыан баҕарар буллаҕына сакаастаан, чай иһэ кэпсэтэбит. Биһи манна в узком семейном кругу диэн бу маннык тэрээһин ыытабыт. Ону бу соһуччу баҕайы наһаа элбэх киһи кэлбитэ оттон үөрүүлээх баҕайы ол аата биһиги ааптарбыт таба тайанан, дьоҥҥо интэриэһинэй теманы талан суруйа, айа тута сылдьар эбит диэн этэр сыыһа буолбатах дии саныыбын. Аҥаардас бу сылга кини үс кинигэтэ биһиэхэ таҕыста. Уонна тахса турар биһиги саамай сөбүлээн үлэлэһэр ааптарбыт. Кини кинигэтин дьоннор наһаа сэргииллэр, республикаҕа эрэ буолбатах. Ол бу выставкаларга бардахха Розалия Бравина шаманы ханна баарый дии кэлэн ыйыталлар, ылаллар. Хайаан даҕаны олох наһаа успешнай буолар. Ол иһин доҕоттор биһи манна иллээх дьиэ кэргэн курдук сэлэһэбит, кэпсэтэбит. Уонна бу Розалия Розалия Иннокентьевна бүтэһик кинигэтин бу бүтэһик буолбатах айыы даҕаны ити кома кэнники кинигэтин бу соторутааҕытах тахсыбыта экспедиция бу кинигэҕэ биһи үлэлэспиппит наһаа үчүгэй олус интэриэһинэй редактордар эҥин бары хос-хос ааҕа-ааҕа наһаа да үчүгэй кинигэ де көрөргүт курдук обложкалыын истиин тастыын наһаа үчүгэй наһаа чэпчэкитик ханнык баҕарар киһиэхэ учуонайга эрэ буолбатах киирэр. Аха, талбыт киһи маннык аахтаҕына наһаа үчүгэй киирэр. Аха, сонун баҕайы. Онно маннык научно-популярная литература наһаа киэҥ араҥаҕа тахсара туох буоллааччы, ыарахан оҕус буолааччы. Бу буллаҕына олох тыла тыла-өһө олох ураты, чэпчэки. Онон Розалия Иннокентьевнаҕа улахан махталбытын тиэрдиэххэйиҥ. Бачча үчүгэй биһиэхэ бэлэх оҥорбутугар уонна кинигэтэ тахсыбытыгар өссө да үлэлэһэ туруохпут, өссө даҕаны элбэх интэриэһинэй матырыйааллаах кини биһи билэбит. Дии, ол иһин сыл аайы хастыы да кинигэҕин таһаараҥҥын дьоҥҥун үөрдэ тур диэн. Уонна оттон киирии тылы эйиэхэ биэрэбит. Сөп. Бараамын турарым буолуо да? Турума, олор чай чай. Бу микрофоннааххын. А, микрофонум иһиллэр. Иһиллэр да? Барыгытыгар иһиллэр дуо? Иһиллэр. Иһиллэр. Үчүгүн. Оттон Күһүҥҥү саппара хассырда бүгүн. Алаата былыттаах, ардахтаах. Сылаас баҕайы. Ол оннугар сылаас. Онтон хайтарбакка кэлбиккитигэр мин махтанабын. Наһаа үөрдүм. Өр көрбөтөх дьүөгэлэрбин көрдүм, истинник саныыр дьоннорбун көрдүм. Аммалар кэлбиттэр. Вот. Хунтаардар бааллар. Уонна Туймаада. Хотуттара. Туймаада дьоно диэххэ. Оттон мин быйыл бу кидьик үс кинигэни таһаардым. Онтон ити бастакыта хас издание бите буолла, Надежда Петровна? Түүлбүт. Үһүс, түүлбүт үһүс изданиета. Уонна бу экспедиция диэн. Отой манна диэн эттэххэ, бу иннигэр алааска тахха сылдьыбыта. Только бу манна ибиллэн таҕыста. Үс, 300 эрэ экземпляр этэ, инньэ гынан икки күн атыыланан бүппүтэ. Ол кинигэ. Онтон бу билигин айардарга 2 тыһыынчаннан таҕыста. Оттон мин бэйэм суруйарым туһунан эттэххэ, мин аан бастаан 96 сыллаахха Бичик издательствоҕа Анастасова этэ, бүгүн редакторым «Киһи уонна дьылҕа» диэн кинигэни таһаарбыт. Ол презентацията Дыынтыга билиҥҥитэ Арчы, оччолорго Дом народного творчества. Да. Надежда Семеновна Толбонова олорор. Бессменный директор этэ, билигин уже легенда была дии. Вот. Киниэхэ биһиги презентация оҥорбуппут. Онно Зинаида Ивановна баар этиҥ. Өссө уруһуйдарым быыстапкалара игин баар этэ. Уруһуйдарым выставката игин баар этэ. Оччолорго уруһуйдуур этим. Онно Дапсы баар этэ. Дапсы тиийэн кэлбит онно мин наһаа куттаммытым өптө. Михаил Алексеевич Петрович Алексеев. Онно туохтан наһаа хайаабыта кини. Чэ, наһаа өр хаҥарбыта дии, биир чаас курдук, чэ, бүтүннүүтүн кинигэм сыыһын бүтүннүүтүн чэ, анализтаан, ырытаан хайаабыта. Онтон хаста даҕаны онтун бэйэтин биэриитигэр эппитэ, бу маннык буолуо суохтаах диэн. Киниэнэ критическэй булла. Онтон дьэ оннук үөрэнним. Аны туран буолла мин билигин өйдөөтөхпүнэ, башы мин бу учуонай быһыытынан, киһи быһыытынан хайдыыбар мин университекка саха факультетыгар үлэлээбитим туох да улахан оруолу оҥорбут эбит. Алдьархайдаах дьону кытта алтыһан илдьибиппин. Эп, ибилигин диэн өйдөөтөххө, олор тустарынан суруйдахха барыта бэйэтэ кинигэ. Көрүҥ эрэ бу Тэрис. Өссө мин Тэриһи уһулабын игин. Уонна били туох баар этэ дии? Полиглот. Кимите? Били Магадаҥҥа баран баһыыппыта. Ефремов. Ефремов. Кымчаан кучу ол миэхэ үлэлээбитэ. Аха. Аны туран буоллаҕына хата ати бу декана Баһылай Никитин туспа Тобуруоков ити курдук да Филипп ити курдук да итинник улуу дьону кытта алтыһан аны наһаа аны наһаа эдэрбит оччоҕо билигин оччолорго үөрэппит оҕолорум билигин оччолорго хастарын толлулар мин оччолорго эдэр буоллаҕым дии төрдүнчэлаахпын эрэ онон наһаа өҕүллэр наһаа да эдэр эбикки биһиги эһигини олох былыргы дьон курдук көрөбүт дииллэр били билбиччилээх оҕоҕо көрдөннөөх киһиҥ уже кырдьаҕас киһи буоллаа дии вот онтон инньэ гынан мин туох даҕаны үрдээҕин махтанабын дьылҕабар төлкөбөр ити курдук үчүгэй кырдьык саха мааны дьонун кытта алтыстаҕым дии мааны дьонун кытары Онно дьэ уһуруйуубар маннык буолла бээ оттон киһи итинник үчүгэйбээбит маннык көрсүһүү хайдах эрэ киһи сааһыланар эп уруккуну саныыр хайдах эрэ урутар онно дьэ бастакы кэпсээн диэн эп бастакы кэпсээним ааптара буолара Да, героиням Варвара Борисовна Окрокова буолан-буолан эптэ саха литературатын критигэ. Ону биһиги ончаларга наадыйбаппыт. Критик Иккен бэт эдэрбит, учуонай бэккэ наар иккен олоробут. Это хааспытынан тэҥнии булларбыт дии. Ол иһин наар тэҥҥэ олоробут. Арай биирдэ Көрөбүн арай дьэ Хумкатыттан кинигэ таһаарда. Хабыс-саҥа кинигэ һэп. Өссө онтон маннык имэрийэр. Мин аттыгар олорон маннык көрбүтүм арай хаҕыы дии. Холбутардан ыллым. Һэп. Уонна маннык тугун аннотациятын көрдүм. Һэп, онон нуучалыы аннотацията арай крик диэн эбит. Наһаа хомойдум. Һэп, онно түптэрастым. Ээ, крик эбит дуу диэтим. Ээ, бу киһи, бу киһи олорор уонна олох тылыттан батан хаалла онтон хайда эрэ эттэ. Оттон туох киһи санаабыт Ону мин эттим. Это раскопки диэт. Дьэ онно наһаа сүөхтэ. Уонна это киһи үйэ араас да буолар эбит диэтэ. Ол туһунан уонча этиилээхтии лоскуй билиэтээһин оҥорбутум. Та маннык көрүдьүөс соҕустук. Онтон уонна киниэхэ көрдөрбүтүм. Ити бастакы хурунуга холонуу. Бу героиням. Онтон туран буоллаҕына хайаата мин оччолорго уже институтка үлэлиибин быһыылаах икки тыһыынча сылларга. Нар кафедраҕа кэлэр этим дии, хаҥа дьылга дьин тэрээһиҥҥэ. Аны дьаһаҥа дьылга бэлэмнэннибит. Онно буолаары эттилэр. Обязательно подароктаах кэлэҕит кафедраҕа диэтилэр. Тугу билэхтиэх баҕайыбыный дии санаатым. Онтон арай вдруг бүлү-бүлүүгэ сылдьыбыппыт санаан кэллим. Кустарынан нардааһын диэн. Дьэ ону мин кэпсээ уруйдум, ити иккис тугум. Уонна дьэ подарок гынан аҕаламмын Былатыаҥҥа биэрбитим дии. Ону Былатыан наһаа үчүгэйдик туттан ылан дорҕоонноохтук аахта. Дьэ уонна ол кэпсээн факультет үрдүнэн тарҕанан хаалла. Онтон хайаатым, арай биирдэ баран истэхпинэ ким иһэр? Хомус Уйбаан, Иван Алексеевич. Онтон дорооболосто уонна эттэ. Оо, дьэ үчүгэй да кэпсээн суруйбуккун. Дапсыга көрдөрдүм, дапсы просто күлэн уҥаһыста диэтэ. Онтон ыла Аны Михаил Петровичтыын биһиги сүрдээҕин билсэбит. Ааха, аны билигин арыый мөҕүллэрим аччаан сылдьар. Ааха, аны эссе хайаабыта ити бу кинигэ туһунан бэйэтин бэлиэтээһини суруйбута. Ону мин кыргыттарга көрдөрөбүн, ону кыргыттар күлэллэр. Олох атаах оҕо буолбуккун дии. Культура музей диэн суруйаргын оннооҕор замечание оҥорбот эбит дииллэр. Онон дьэ ити курдук эпиккэ дылы киһи киһиттэн үөрэнэр. Киһи киһиттэн үөрэр. Үөрэр киһи хайыырый, үөрэр киһи арыллар, аһыллар, өссө эрэ тугу эрэ үчүгэйи, үтүөнү оҥоруон баҕарар. Онон дьэ бүгүн эһиэхэ кэлбиккитигэр мин наһаа махтанабын, эр уонна дьэ бүгүн кэпсэтиэххэ диэн. Дьэ ыйытыҥ, холобура туох бу кинигэни дьэ этэн кээстэхпинэ маннык Бу дьиҥэ баара жанра наһаа интэриэһинэй. Бэйэбит Варвара Борисовна диэки көрөбүн. Это археологические байки бастакыта. Археологический фольклор диэн. Саха литературатыгар уох гынан баран, оттон бу биһиэхэ археологтарга итинник суруйар Иркутскай, Москва, Ленинград доктордар бааллар, ученыйдар, байки диэн, археологическай байки диэн. Аны археологическай фольклор диэн эһиги бэккэ билэҕит, туох да наһаа үчүгэй ырыалар бааллар. Эп, холобура, археологтар гимннэрэ глобус диэн. Эп, Геологтар гимннэрэ. Археологтар Уонна Висбург ити кимиэнэ люди идут по свету. Солнышко мое. Костровые песни. Костровые песни. Мы была биһиги хетунус. Агоны сылларга эдэр буоллахпыт. Нар гитаралаах дьэритибит. Дьэ, туох үлэ кэнниттэн костер тула олороммут наар ырыалыыр этибит, араас кэпсээн барыта кэпсэнэр этэ. Аны туран буоллаҕына, оччолорго биһиги маннык быраабылалаах этибит. Экспедиция барар буоллаххына, обязательно биир киһи икки кинигэни ылыахтаах. Э? Эбэтэр үс кинигэни. Ону коробкаҕа уган баран хайыны уһукту тиэйэ сылдьан уларсыһан ааҕабыт библиотека курдук. Онтон билигин үйэ уларыйда. Билигин урукку курдук оҕолор костер тула олорботтор. Хаһыын эмит ыллыыллар. Быйыл ыллаабыттар үһү да Аммаҕа. Ыллаабыттар үһү хаста даҕаны. Тоҕо диэтэххэ элбэхтэр буолла студеннар. Олоро биһиги үс-түөрт киһи үттэ ылайан ба ырыа ыллыы олорон. Нэһиилэ палаткаҕын булар буоллаҕыҥ дии. Вот. Уонна дьэ аны билигин библиотека ылбаттар, хас биирдии оҕо гаджеттаах, ааһа электроннай кинигэлээх. Вот. Онон биһиги даҕаны туохпутугар полевой олохпутугар хаҥа үйэ тыына билиннэ. Ити ким диэн баары университекка наһаа сэргиир эдэр преподавателим Айтал Игоревич Яковлев, Яковлев историк. Ол оҕо бу кинигэ туһунан это оҕо буолуо да улахан доцент буоллаҕа историческай наука кандидата. Ол эппитэ бу кинигэни «Мифы и легенды якутской археологии». Онно эппитэ бу кинигэннэн оҕолор туох историография курдук хайыахтарын сөп. Туох баар биллэр дьон барыта бааллар уонна бу аллараатыгар кинилэр үлэлэрэ киирбит. Вот. Аны ити биир иккис кинигэм буоллаҕына ким шаманы. Онно сразу этэбин, это мин бу айар бээтин проега этэ, ол туһунан итиннэ баар. Надежда Петровна Андросова, бу мин дьэ редакторым олох отдел. Кини миигин мөҕөр игинчи. Олох уруй диэн баран хайыыр. Ону уруйаҕын диир. Оттон туох эһэптэ? Бу маннык бу кинигэни мин тоҕо наһаа үчүгэйдик ылынаҕын дии. Бу кинигэни мин бэйэм ис сүрэхпиттэн уруйдаҕым дии. Олох бэйэм таптыыр, сөбүлүүр дьонум туһунан. Онтон шаманы буоллаҕына мин бастаан хайаабытым дии, китэмэҥэйдэммитим. Мин специалист буолбатахпын, ойууннааһыҥҥа игин диэн. Хотя оттон ити Попов Камлания Шаманов игин таһаардаҕым дии. Ол эрээри ити туох ээ, итинниккэ били анаан дьарыктанар киһи диэн олоҕор специалист. Онтон мин ол шаманнары таһаарбытым. Дьэ уонна иһин наһаа оннук дьэ иҥэн-тоҥон үөрэппэтэҕим. Гынан бараммын суруйбутум. Онтон бу диэн өйдөөтөххө отто сүрдээх туох быһыылаах, иһин куһаҕана суохтук таххабыт быһыылаах. Специалистар кытта ссылкалыыр буоллулар билигин ити үлэҕэ. Хотя это научно-популярная работа. Вот. Уонна ити быыстапкаҕа тахтарына кэлэн интириэһиргиллэр үһү, атыылаһаллар үһү. Киһиргиэм, бу соторутааҕыта Турцияттан уруок туттум, ол туһунан кэпсэтиэхтээхпит дии. Аһаа, турактыы тылбаастаары гыналлар, оттон дьэ ол хайдах буоларын билбэтим. Онон дьэ бу кэлин айардары кытары мин үлэлии сылдьабын. Майя Власьева олорор. Бу мин үөрэнээччим, туран көрдөр. Бу биир астынар күн туттар үөрэнээччим. Тиэтэ курдук. Дьэ доҕоттор, ким эрэ ыйытыылаах буоллаҕына, ирэ-хоро кэпсэтэн, ыйытан, кыбыстыбакка санааҕытын этэн, ким бу кинигэни аахпыт, баҕар бэйэҕит санааҕытын үллэстиэххитин баҕараргыт буолуо. Бу манна мин икки дьүөгэм олорор. Надежда тур өттү турумаллар. Надежда Семеновна Толбонова, ФТДНТ, онтон Арчы дириэктэрэ, уонна Татьяна Петровна кини кини туох дьахтар тэрээһинигэр биһиги үлэлээбиппит дии. Инньэ гынан дьэ Чурапчыга сылдьыбыт ахан сирим. Чурапчы дьахталларын тэрээһиннэригэр. Вот. Аха. Ото эҕэрдэлиибин бүгүҥҥү үөрүүлээх, дьоллоох күҥҥүнэн, ото, конечно, бэйэҥ иттэн курдук эмиэ долгутуулаах уонна ыараханнаах да буолуо, то диэтэххэ дьон санаатын, санаатын тулуйар эмиэ кытаанах дьыала буолааччы да. Онтон бу кинигэни ааҕан баран дьэ туох санааҕа кэллиҥ диэн этэр эбит буоллахха, туох ханнык иннинэ бастакытынан оттон тугу бэлиэтиэхпин баҕарабын. Наһаа интэриэһинэй, ааҕыллымтыа. Билигин ити биһиги литературабыт эрэйэ диэн ааҕыллымтыата суоҕугар сытар. Интэриэһинэйдик хатаан матырыйаалларын биэрбэттэргэр. Холобур, биһиги студеннары үөрэтэр буоллахпыт дии. Студеннар олох аныгы айымньылары кыайан аахпаппыт. Маҥнайгы страницатын өҥөйөн баран быраҕан кэбиһэбит дииллэр. Ону дьэ ити хаттаан кэпсиир дьоҕур баара диэн дьэ наһаа Оттон эһиги археологтар кэпсиир дьоҕурга анаан-минээн үөрэммит дьоҥҥут быһыылаах. У костра диэбит курдук да. Ити этэрин курдук полевая жизнь өссө урут половая жизнь диэн эмиэ баара дии. Били Ленинградка муостаҕа бары ытан Көрсүһүү бөҕө буолар. Ону бу дьэ ону наһаа үчүгэйдик кэпсиигин. Иккиһинэн буолла мин тылын-өһүн һөхтүм. То диэтэххэ мин ити историктар, археологтар, игин бу культуралар игин хахалы билбэттэр диэн өйдөбүллээхпин. Ону була холобура Николай Николаевич Табуроков этэр туох диэн. Онноор хахалы хоруйбат литературоведтар бааллар диир. Холобура бу айымньыны таһыттан эрэ хоруйан иһиттэн киирбэккэ диэн да. Ону то дьэ хахалы Розалия Иннокентьевна үчүгэйдик да билэр эбит, уста тыллаах эбит уонна ити Олох мин тыл билбэт тылларым наһаа элбэхтэр. Түөлбэ тыла. Тоҕо диэтэххэ эн ото мин билиҥҥи кэмҥэ баар буолла. Эн былыргы кэмҥэ бааргын. Ол былыргы туттуллар маллар, таҥастар, саптар наһаа элбэх. Уонна бэйэҥ уус тылларыҥ эмиэ дьиҥнээх хахалыы тыллар элбэхтэр. Тылы олох үчүгэйдик билэҕин. Ону был ити туох диэн Уонна тылы өссө хомуйаҕын эбит. Ити холобура эппиккин дии бу били Томпоҕо бу былыргы туттуллубат тыллары тылдьыт оҥорбут киһи баар. Ону кэлэн тылларга кэпсии сатаатым даҕаны интириэһиргээбэтилэр даҕаны. Ким да наадыйбата. Оннук интириэһинэй эн тылы билэргин мин һөхтүм. Дьиҥнээх уонна хаха эбиккин диэн санаатым. Ити ту дьиҥнээх хаха буоллааҥ да. Ол холобурун ылан эттэххэ, үсүһүнэн һөхтүм. Сөхпүтүм диэн ото ити тугу бартын кэпсиигин, ону маны көрдөөҕү, күлүүлээҕи онно сылдьыбыккытын, археология сылдьыбыккытын байки диэтиҥ дии. Ол эмиэ бартын аан тириһинэ. Холобурун ыл эттэххэ ити күтэр диэн ааҕан баран дэлби күллүм. Наһаа күллүм. Тоҕо диэтэххэ, тугу санаатым, опять же, Бүлүүнү. Бүлүүгэ биһи үрбэттэн таххаллааҕыта барабыт. Эргэ эрдэргэ уопсай дьиэлэргэ хоннороллор. Тыбыстымны. Хайдытинна студеннар олорохтуллары былай. Биһиэннэ буоллаана хуорҕан бөҕөн хаптабыт, ол үрдүнэн хоммутун өссө матрас бүрүнэн бараһытабыт. Матымны этеди. Онго мин испэр ханыыбын Бу Розалия Иннокентьевна курдук мааны дьахтар кыҥкыйдаабат дии саныыбын. Эгэ мин кыҥкыйдыам да. Онньанан тугу да хаҥарбаппын сылдьабыт. Тымныы диэн ким да хаҥарбат. Буолуохтаан курдук. Онто арай биир дьахтарбыт хаһыы-ыһыы часкыйыы бөҕө буолла. Үрдүбэр кутуйах хаама сылдьар диэн били мас дьиэлэр буолла. Хаама сылдьар диэн аны Розалия Иннокентьевна уһугунна уонна туох буолла? Кутуйах да, а, кутуйах диэм утуйах хаалла. Оны мин наһаа соһуйдум. Розалия, Роза буоллаана бу даже кутуйахтан да куттаммат наһаа хорсун кытаанах бай киһи эбит. Онтукам баараттан ол тоҕо кини кутуйахтан куттунай. Арааһы бартын көрө билэ айырыттаҕа дии. Бу дьахтар киһи экспедицияҕа олоҕун бараабыта. Бу оҕото хака архитектор дьахтар. Оо, элбэҕи да сылдьыбыт. Оо, биһи итинник сылдьар кыахпыт суох биллэн турар. Бу араас оройуоннарга, араас сирдэргэ хайаҕа манна барытыгар тиийбит. Онон дьаһырда хорсун быһыыны оҥорбут киһи эбит буоллаан дьыбыт да, эн тускунан анал олох кинигэ тахсыахтаах. Уонна отон Ити араас байки диэн. Ити наһаа биһи хаартыскабытын киллэрбиккин. Бары олоробут дии. Ити олорорбут буоллаана миэхэ атын версията бар. Аллара ити Кондаков оннугар Платон олорор. Ону Платон маннык расшифровкалыыр. Ээ, бу биһирийдэхтэр кандидаттар олораахтыыбыт дии. Ото бу хунтаардар, остуолбалар, профессордар бу Бравиналар, Яна Волкорокова тураллар диир. Ээ, оттон бүлүүлэр улуулар Чулуулар Комус уонна Филиппов үөһэ тахсан Манна баара. Үнүтэн расшифровкалаан дэлби күллэ. Олох оннук сценарийдаабатахпыт, оннук тахсан кэлбит. Аха. Уонна барта даха күлүүлэ, ото ити көтөрдөр тустарынан. Эмиэ дьэ маннык аһыы айыларыбыт, аны дьээдьэлэрбит дьээбэлэнэн биһини араас көтөрдөр дииллэр. Онно мин куруук ыллыыр идэлээтим. Мин биир дьээдьэттэ күөрүгэ чычах диэтэ. Оны бир киһи наһаа соһуйда. Хайтах чычах буолуой этте буттах диэтэ. Эмиһим диэ хөрдө. Оны оны дьэ хомус аны хилигилээн турда. Тый, ханна баар хетте бута иккереди. Наһаа күлүүлээх буолар этэ. Күлэн үөрэн аҕай берер этибит оттон учуонайдар диэн оннук бары дьээбэлээх дьонно бэйэлэрэ өссө буһа күлэллэрэ буолуо биһини дьээбэлээбэт дьээбэлээбиттэриттэн батта оннук наһаа үчүгэй түгэннэр бааллар. Онно ити төрдүс бэлиэтээһиним ити жанр жанргар да эн жанрын сразу тута эппиккин бу ахтыылар буолбатах диэбиккин да. Но то манна туугар сылдьар иннигэр тоһуоллаа бэлиэтээһиннэр ахтыылар кэпсээннэр диэн сылдьар. Ону той ити эн археологический байки диэтиҥ ити кырдьык Оннук баара буолуо интэриэһинэй, онон үчүгэй диэн уонна туох диэн мин санаабар бу эссе эн манна оче арааһынайы бартын кэпсээтиҥ дии доҕотторгун, кырдьаҕастары, археологическай ырыыларгын итиннэ барытыгар эн бэйэҥ именно герой быһыытынан көстөн кэлэҕин. Эн ис санааҥ, ис сыһыаныҥ Эн наһаа да патриоккын мин һөҕө санаатым. Мин хайдахтаах курдук бу хаха хирин, бу тылгын таптыыгыный. Мин хаамай үөрбүт этиибин этэбин да. Маннык тиэһуруйбуккун. Дьэ мин бу хаамай сөбүлүүр дьарыкпынан археологиянан дьарыктамматаҕым буоллар. Мин хаха тылынан уонна фольклорунан дьарыктаныам этэ диэбиккин. Да. Ой, ону ааҕан баран наһаа да үөрдүм. Дьэ Филипповта айан ааҕаллар буоллар хайдахтаах курдук эйиэхэ ити тылгын өскөн дьэ ырытан биэриэ этилэрий да. Хото дьоннорбу, конечно, улаханнык кырдьан эрэллэр, отто биллэр дьыаланнаар биһи кырдьабыт. Ону уонна то ти. Оннук эн үрдүктүк сыаналыыгын тылы уонна фольклору, фольклорнай айымньылары, мифтэри бөҕө олох сурун наһаа элбэҕи сурунар билэр киһи эбиккин. Инти барыта һөҕүөнэн ото эссе дии санаатым. Ити ровно Далан итинник айымньылааҕа наһаа элбэх кэпсээннэртэн кэпсээннэртэн турар эмиэ итинник уонна эссе роман диэн эмиэ докумуоннардаах эгин. Онон эссе диэн санаатым. Хайар өттүнэн эмиэ философскай эссе да буолуон сөп. Киһи ыһыылай олоҕо дьарыга буоллаҕа диэбэт да. Онон бу дьахтар археолог үлэтэ-хамнаһа диэн наһаа интэриэһинэй эбит. Ону оттон дьэ туох да дьиэги оттон булбатыҥ дуу диэн эн куруук баайсар идэлээххин аа дьиэги омсону тугу да булбаккын дуу диэн. Ону оттон этиэхпин сөп туох диэн. Ху бу кинигэ холобура сөптөө кырдьык разножанровай разночтение бар. Аны эн мантах өссө хас да кинигэни төрөтүөххүнэ. Ахтыылар тахсыахтарын эбит. Ахтыылар эмиэ наһаа киһини уйадыталлар. Эдэр бай историктар бары эрдэ баай өлөн хаалбыттар да. Өссө өлбүт историктар диэн кинигэ таһаарбыттар эбит. Венок, венок памяти диэн. Ити, конечно, бары ахтыллар дьоннор билин. Уон эн ити кырдьаҕастарын наһаа интэриэһиргиигин туспа итэмиэ бэйэтэ да. Оттон э куруук былыргыны хаһар киһи кырдьаҕастартан элбэҕи сомсорун биллэр. Эн биһини хаһан эрэ сүүһүн туолбут Лихановаҕа таһаара сылдьыбытыҥ дии. Ол Лиханова эмээхсин юмордаах баҕайы. Ой, наһаа О, мин хоҕотоҕун олороохтуубун, эргэ тахсыахпын баҕарабын ээ. Аа, уйутааччылар да элбэхтэр. Ону ити биир аҕыһуоннаах уол арахпат. Э, эдэр эбэт. Биһи күлэн бара уохатабыт. Наһаа дьэбэлээх этэ. Ону ити кырдьаҕастарыҥ эмиэ туспалар. Уонна ити да археологический ити археологический бай кэми туспа жанр было не пынна хаамай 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 гыналаах эти археологический сырыыларгын ити ойуулаабытыҥ ити олох туспа учебный пособие болар кыахтаах эдэрдэргэ дьэ археология индияны билбэт дьоннор бары билбэт буоллахтара дии кырдьаҕастар да эдэрдэр онон олох барыта наһаа интэриэһинэй диэммин оттон Эҕэрдэлиибин, доҕор. Дьэ, махтал. Кытаат суруйан Биһиги наһаа үчүгэйдик санаабыт. Варвара Борисовна ол били саха тылыгар иккинидер буоллахпыт. Хаһыы. Хаһыы диэн. Ол учуонай диэн оннук олорон. Анекдотанан ахан биэрээччибит дии. Оны били дьоннорбут биһиэнэ кырдьык биһииттэн саастаахтар буоллаа дии. Ону мунньахха олордохпутуна наһаа уһуннук этэллэр игин ону бэйэбитчэ бэйэбит кэпсэтэбит игин оннучу бэйэбит туспа эйгэлээх булааччыбыт. Умнуллубат саҥа дьыллар буолааччылар дии. Ити күннэн бэйэҕитин билиһиннэрэн кэбиһин. Горохова Любовь Сивахти, поэт, тонна легендалары буруйабыт. Мин онно итэбин. Мин Любовь биирдэ сессия э фотосессия туат автограф автограф сессия олордубут иккиэн ким Надежда Петровна ыҥыртаан онно буоллаҕына кини мин кинигэбин көрдө онтон эттэ эйэн бравин эбиккин дии тыыннаах эбиккин дии диэбитин дии Ону кэпсээрин да. Ону буоллаҕына 2008 сыллаахха Клавдия Ильинична Максимова диэн учууталбар учууталым дьиэтигэр кэлбитим сөп Сайынаны бары билэллэр буолла. Ону Сайына арай кэпсиир били курстарга ыҥыртахпытына Розалия Бравина диир сөп. Ара мин иһиттэхпинэ били археология туоха бу саха серийн туомун иһин туһунан кэпсиир. Ону булан ааҕыаххытын наада, маны булан ааҕыаххытын наада диэн кэпсиир. Ону буллаҕына мин хайда эрэ түҥ былыргы баҕайы эйгэҕэ киирэн хаалабын. Онно саныыбын, олох хаһан эрэ барбыта ырааппыт киһи дии саныыбын этэ. Ону хайдар оннук өйбөр хаалан хаалар, ону били кинигэлэр иин бааллар, били. Ону хайдар ол оннук өйдөбүл киирэн хаалла. Онто кэлин арай ол эйигин онно көрсөн бараммын наһаа сөхпүтүм, махтайбытым хөптөө бу өйдөөх бу ааҕа сылдьар, бу сайына миэхэ өйдөөх күндүтүк саныыр киһим бу маны ааҕаҥҥын билиитэ бил диэн. эппитэ диэммин диирсэ. Аа онно хадары үөрэн-көтөн, онно өссө бэйэбин эмиэ археологияҕа ханнык баҕарар былыргыны интэриэһиргиир киһи ол оннукка баҕарар былаа дии. Алаастары даҕаны хаһан көрүөхпүн сөп диэбит курдуктан ол алаастары былыргы дьон уҥуохтарын таастарын тоһэдьэн эримээнэ интэриэһиргээн ааһан иһэн көрөн ааһааччыбын. Онтон хаамай биир өссө тугу этиэхпин баҕарарым диэн чэ ол ол кэнниттэн олох билсэн бараммын көрөн баран тыыннаахтар тыгар олорон баран үчүгэй баайытык ато кырдьык тыын диэн киһи тыына диэн үрдээх ураты атын бу хайдах киһи бэйэтэ эйгэлээҕинэн ол этэргэ ылы хас эмэ үйэлэр анараа өттүлэригэр олоро сылдьыбыт киһи дии саныыр буоллахпына ол оннук улахан эйгэни дьиэ сылдьар киһи диэн олох оһуобай буллаа диэбит маннык ылан көрдөххө аха онтон арай биирдэ Хоһоон суруйа олороммун даачабар биир тылтан иҥнэн хааллым хөптөө. Иҥнэн хааллым, һырыттым, һырыттым. Онно хайдах даҕаны халгыы барбаппын. Онтон бу ити шаман диэн кинигэҕин ыламмын ааҕа сылдьыбытым сөп Онтон дьэ ол ол тыл кэлиэҕэ дии сылдьа эрэ эмискэччи баҕайы Этэргэ дылы айымньы айымньыны үөскэтэр ол иһин айымньы баар диэн. Аны буллана киһи киһиттэн үөрэнэр, киһи киһини ааҕан үөрэтэн билии билэр диэн. Ол онно ол хоһооммор наһаа үчүгэй киирэн хаалбыта хэптиэ. Ону буллаҕына ол бу маннык диэн буолаллар баар буолаллар диэн хэп. Наһаа үчүгэй кэлэн иһэн ол биир тылтан иҥнэн хаалбыта. Онтон халгыы мин наһаа олох тобус толору киирэн хаалбыта хэп. Аны Сатамматах санаа хонон ааспыт холумтанын туоһулара баар буолаллар эбит. Табыллыбыт кэмҥэ суох тоҕооһу тоһуурдаан, көтөрү сытыйбыт сахтааҕы кэби кэрээни тоһоҕолоон, сыыстан-буортан хомуйсан ытыра сылдьар дьэбир дэгиэ тыҥырахтаах дьибилгэт үөн күрдьэҕин кулуттара. Аны буллан ити эйиэнэ дьэбир дэгиэ тыҥырахтаах диэн баар этэ. Онтон Сэбиэн сиппиир хара маһын хамначчыттара ааспыт кэмҥэ ытаһаланан ырааппатах көлүктэр диэн. Дьэ итинник онтон халгыы ааҕар буоллахпына бу ол кэнниттэн аа инньэ диэн суруйуохпун наада эбит. Онтон бу бүгүн бу этэрим буолла дии. Ону ойуттубатах санаа иҥнэн ааспыт модьоҕотун туоһулара баар буолаллар эбит. Туруулаһан турбут кэмҥэ сыарҕа быатын быһыахтыы аҕай сыыллан, ол сахтан баһымньылаах кир-хох баҕадьытын өй-санаа уолуута оҥосто сылдьар дэлэги тимир сырбалдьын дэлэки тимир сырбалдьын эмиэ хабаар быһылаах этэ дии ыйыгас тарбах хаҥса таҥалайдара күтүр дьэллик сибин хобун холумсолоох хоннохторо элэк сэмнэҕинэн эрдиилэнэн эрэҥкэдэйэр элэмтэлэр буолаллар баар буолаллар хайдах баарынан араас олохтонон дьоннор дьайтан дьайыылар дьолго дьөһүлэммиттэр дьолбор дьорҕойбуттар Дьай төһөтүнэн дьайыы күүс төһүүлэнэр, күлүк өрөҕөтүнэн сырдык бөҕөтүн өрөһөлөнөр бөҕөтүк дии. Бу кинигэбин эйиэхэ бэлэхтиэҕим. Онно буллана бу хайдара итинник ол били туох кэнниттэн бу баар буолаллар диэн бу кырдьык мин буллана бу манна бу хуруйбут хоһоонум диэти бу бүгүн холобура эйиэхэ быһааран этэр буоллахпына олох ылыммат кэмнэрдээх туруулаһар кэмнэрдээх этим хэптээ Бу этэргэ дылы ханаабар кириитикэ, туох эрэ маннык таһыттан этии курдук. Онтон бу эн кинигэлэргин иин ааҕа олоромун бу өйдөбүл кэлбитигэр туох диэнибит. Бу киһиэхэ туох эрэ туруулаһыы күүстэр иҥин баар буоллахтарын улаата киһини өссө бөҕөргөтөөрү диэн. Ол иһин ону баары хайдах баарынан ылынааһын диэн улуу күүс, улуу талаан баар эбит диэммин. Ол ону өйдөбүллэргэ кэлэн баран суруллубут хоһооммор эйиэхэ махтанан тураммын бу кинигэбин бэлэхтиэм да буолла. Махтал. Махтал. Арба мен бу уоҥа дылы икки маһыннары олох аһыллыбат эбиттэр. Ол иһин кэмпиэт ыллым. Уонна эн былыргы эрэ киһи буолбатаххын, ити кырдьык былыргы байа курдуккун, һэ? Былыргы эрэ буолбатаххын. Аныгы олоххун аһаан кириэстээххин, уруһуйдьуккун. Мин эйиэхэ крутой кинигэ бэлэхтиэбин. Варвара Потапова үгүс тома. Ой, махтал! Манна уруһуйдаа диэбитим, эн уруһуйдарым кинигэ наһаа бараллар этэ. Мин ханна кимиэхэ эрэ уруһуйдаабытым дии. Харлампиева. Ээ, Харлампиеваҕа уруһуйдаабытым. Махтал. Киддик онно кинигэ таххыбыта дии. Наһаа үчүгэй бэлэх. Дьэ, махтал да. Кэрэ онно манна аммалар кэлэн олороллор дии. Эһиэхэ тыл биэриэхпит этэ. Мин мин хаалбытым да. Саҕалаан. Билиһиннэр Билиһиннэриим бары элбэх. Мин Маны биэрэҥин Күн бүгүн да Амма Күн бүгүн бэйэм төрөөбүт дойдубар Аммаҕа тахсаммын баһылыгы социальнай эйгэҕэ солбуйааччы быһыытынан үлэлээбитим. Где-то хас онус ыйыгар уже барбыт эбит. Как будто бэҕэһээ тахсыбыт курдук этим да. Оказывается, уже онус ый буолбут эбит. Курук этибин батыртаатаххыбытым, батыртаатаххыбытым мин дьиибин, онтукам кырдьык. Ону би Эрзайн Кентина туһайан эттэххэ маннык эбит. Биирдэ кафедраҕа туох эрэ мунньахха хайаата дьи арай эттибит. Ол 100 сыл аннараа өттүгэр диэтибит сөп ону 100 сыл аннараа өттүгэр ол бэтэрээ буллаҕа дии диэтэһим. Ону бааны мин соһуйдум. Тоҕо бэтэрээ булла? Кини буолан эмиэ хаһыытын курдук бэйэтин били тугунан көрөрүнэн ол 100 тин киниэхэ вообще бэтэрээ кини оттон неолит киһитэ буллаҕа дии курдук. Ону мин ха биһи били соһуйа иһиттибит. Итинник курдук кини кэпсээннэригэр күннээҕи алтыһыыга наһаа элбэҕи киһиэхэ биэрэр үөрэтэр. Мин бэйэм олох туспар Зайн Кентинан наһаа улахан махталлаахпын. Улан-Удэ культура институтун бүтэрэн кэлбиппэр бастакынан үлэбин саҕалаабыт кафедрам бастакы салайааччым Азан Кентьевна Бравина. Өссө практикаҕа кэлбитиҥ дии. Өссө практикаҕа кэлбитим бастаан. Госпрактикабар кэлбитим. Аха, онно өссө Галина Георгиевна Федоровалаахпыт. Аха, биир эмиэ олох биһи кафедрабыт уникальнай киһитэ. Федорова. Онон буллааны мин оттон бу күн бүгүн үлэһит буолан, күн бүгүн бу наукаҕа киирэн, чэ араас эйгэҕэ барытыгар Ой, көрүҥүтүй наһаа интэриэһинэй. Чингиз Айтматов уол эрийдэ. Аскар Чингизович Айтматов Зенкина. Ди, наһаа, а? Мин түргэн баайдык кэпсэтиим хөп, онтон этиэҕим. Мин буллаана Иван Федорович Иванов диэммин. Амма улууһугар эмиэ бу дойдубар таххан үлээбитим төрдүс сылыгар барда культура салалтатын салайабын. Олох диэн наһаа дьикти. Бүгүн бу атах тэпсэн олорон Розалия Иннокентьевна Бравинаны кытта чэй иһиэм диэн түһээн да баттаппаппыллаам дии. Онон буллаана бу олох дьикти уонна миэхэ то бу ураты түгэн буолар диэххэ наада. Розалия Суох мин буллаҕына бэйэм Элбэх баай үөрэхтээхпит чэ уса. Орто да үөрэхпит эбитим, магикины да бүтэрим, Пермьҥэ да үөрэммитим, билим да үөрэнэ сылдьабын, ол иһин элбэх хаһаһап. Былырыын буоллаҕына биһи Болугурга көрсүбүппүт. Көрсүһүү буоллаҕына мин наһаа интэриэһиргээммин хайаатар даҕаны Розалия Иннокентьевна лично көрсүөхтээхпин, билсиэхтээхпин диэммин бэйэм Сулҕаччыга ыһыах буола турдаҕына айаннаан тиийбитим. Билиэхпин баҕарбытым, туох биһиэхэ бу кулун атахпыт, сырдыкпыт, историябыт, уопсайынан бу олоҥхо ыһыаҕар баран иһэрбитинэн сибээстээн биһи концепция суруйуутугар, туох эрэ саҥа арыйыылары дакаастааһыҥҥа биһи үлэлэһиэхпитин наада диэммит олох тиийэммин билсэргэ уонна кинини үлэлэһэргэ санаммыппыт. Ол түмүгэр кинилэр быйыл эмиэ Болугурга тахханнар олус үчүгэйдик үлэлээн киирдилэр. Мин былаана кини хаамай миэхэ былаана маннык диэн этиилэрэ хаалан хаалбыт. Аммалар эһиги олох дьиҥнээх сахаларгыт, кулун атах культурата бу эһигиттэн тарҕанан, бу сиргэ-уокка, бу сиртэн-уоттан тарҕанан, Уруу туруккаттан сахалар төбүрүөннээн түмсэн олорбут сирдэрэ бу Амма сирэ диэбитэ. 1117 сыллаахтан диэбитэ быһылаах. Бу өйдүүрбүнэн. Уонна былаана маннык диэн эппитэ бу эһиги бренд курдук тутаҥҥыт саха кыптыыйа аан бастаан бу сырдык сиригэр көстүбүтэ диэн эппитэ. Аммаҕа көстүбүтэ. Аммаҕа көстүбүтэ диэн. Сөп, саха кыптыы. Ол ону биһи эмиэ бу аһаа уустар оҥордохторо дии. Ол ону уонна буллаҕына саамай миэхэ билиги эһиги бу бу Өнтөх хайатыгар ити өрө дии Болугуртан өрө ити Лээги диги бардахха Өнтөх хайата баарын билэр буолуохтаах дии суруктаах хайалар. Ол ону экспедициялаан бу наскальнай уруһуйдары үөрэтэн. Дьиннээх эһи экспедиция ыытаҥҥыт улахан үлэни ыытыахтааххыт диэбит. Олох хайаатар да ол үлэҕэ да тиийиэхтээхпит дии. Аха, хайаатар да тиийиэхтээхпит. Ону Розалина Иннокентьевна бэйэм бу устудьуоннары да кытта буоллун, институту да кытта буоллун кэлэн үлэлэһэргэ, онно экспедициялары ыытарга биһи бэлэммит диэн эппитэ. Ол иһин оттон ити үйэлээх үлэлэр буолаллар буллаадьы. Күннээҕи маннык туох буолбаккалар, ол иһин итинник үлэлэри хайаатар даҕаны биһи үлэлэһиэхтээхпит. Онон бу Розалина Иннокентьевна бу экспедиция, ото бу кинигэҕин биһи мин холобура көрө иликпин. Ити биллэриитин көрөн бараммыт, ой, хайаатар да баран оруобуна бириэмэ көһүннэ биһиэхэ, ол иһин былааны билигин Ноевка барыахтаахпыт министрга дии. Ол иннинэ бириэмэ көстүбүтүгэр хайаатар да тиийэн көрсөн, кофе иһэ ханаалларын истэн, үчүгэй баатык сарсыардааҥы манна сарсыардааҥыбытын туһалаахтык атаарыахха диэммит манна кэллибит. Онон Розалина Иннокентьевна эйигин эҕэрдэлиибин. Кырдьык бүгүн наһаа элбэх киһи мустубут. Ол аатыттан эн бу үлэлии сылдьар үлээн, суруйар үлээн, кэрэхсэбиллээх дьон сэргиир диэн этиэхпин баҕарабын. Онно өссө даҕаны үлэһиэхпит, эйигин кытта билсибиппиттэн, онно үлэһэрбиттэн биһиги олох дьоллоох дьонунан ааҕынабыт. Наһаа үчүгэй махтал ис сүрэхтэн. Махтал. Кэпсэттим. Кэпсэттим Аскар Чингиз Айтматов уолун уруккаттан билэбин. Кимнин Аскар Чингизовичтын билсэбит. Эн дөрүн-дөрүн хаяччы тока кэпсэппэтэхпит ыраатта. Эмискэ баайы билиин тириэн кэллэ, ити туох эбит благодать большого снега. Кэл кини буолбатах Кажагылди диэн били Култыгинкин ол ону те эмиэртэн ол киһини билэбин, ону көрсүөхтээх, ону тээхпин, ону миин олох күн бүгүн эмиэ иһин биир чисто бары били урукку кругтарым тэҥҥэ дьаллатын буолуохтаах буоллаа Тем более чүй баай бу Аскар Чингизович бэйэтэ олох МИДка Кыргызстан МИДын салайбыт киһи. Онон Черзан Кентьевна холобура мин оннук дьылхабар онно наһаа махтанабын. Ити илин дьиир буллаан оннук чиэскэ тиксибит киһи. Ол курдук ректорбыт Баһылай Баһылайыс Филиппов ол хаана Ил Түмэҥҥэ турбута. Ол ону биһиги агитациялыы горнайынан олох ааһыманан туохха бардыбыт. Барыларынан үксүнэн кэрийбиппит ити. Барытын кэрийбиппит. Онно били кэлэбит дьоннорго уонна чэ үксүгэр туох этэ быһылаа. Аха. Ол иһин онно били дьоннорго түһэбит, чэнхан эрэ кулууптарынан сылдьабыт түһэбит да. Ол онно барыта үрдэ үчүгэйдик олох иккиэн бииргэ оҕолорбутун киэһэ дискотека кэнниттэн били аны онно иккиэн кэтээн олоробут. Хантан олоруохпутуй дискотекаҕын күлүүр этибит. Сәкетинен күлүүр этимин олорор этибит. Онно өссө биирдэ маннык батаха эрэ биһил эниэлеккэ тиийдибит дискотека дьэ биһиги эмиэ дискотекалыыбыт ара көрбүппүт били итирик уолаттар киттэрэ холуочук Ону били оҕолорбут кыргыттарга саҥныыллар. Ону хайаан биһиги холуочук уолаттары кытта үҥкүүлээн Кыргыттарбытыттан хайаан. Ол оннук курдук холобура бу кыдьык бары өттүнэн дэгиттэр киһи диэн барбыт да бары өттүнэн дэгиттэр киһи кыдьык Рзан Кентьевна халайааччы быһыытынан аны ол быһыгар холобура олох кафедраны Ол эдэр былаадьы олох хабыс саҥа бу били үөдүйэ илик хаҥардыы били дьэ тугун булан торумун булан да аһаҕаланар бу культурология курдук идэни да итини төрүт культураҕа сыһыаран үрдээх үчүгэйдик бу күн бүгүн республикаҕа онтон элбэх культурология наукатын кандидаттара бааллар. Онтон дьэ ол саҥардыы киирэрин Розалия Кенкеллаах холобура бу киллэрбит дьоннор ити өттүнэн тиһалайааччы быһыытынан да наукаҕа тон кини суруйбут үлэлэрэ аҥардас тимин өйдүбүт хаҕана ровно Санкт-Петербурга кунсткамеранан игинти чуныр таксами олох кини бэйэтин олох учутала да олох таксамилаах кэлэн бараллар этэ ровно ГЭКка кэлэн барбыттара Да, итинник олох үрдээх үчүйдик эмискэ олох туох баар бу республика били бөдөҥ учуонайдарын республика культуратын, наукатын эргииригэр киирэн хааламмын күн бүгүн оттон ол эргимтэбэр таһаарыылаахтык бэйэм бэйэбэр туох биэрбэт буоллаҕым дии төһө аха били кыаҕым баарынан үлэлии сылдьабын. Онтон ити ол ити утиный классификация тинеметтон күн бүгүн бары билэбит. Рзайн китини бэтен тону кепсиэҕэ мин ааҕа иликтин кентетне тус баар суруллубута болу. Ону быдьаһар этибит ким хайдах туох көтөр буоларын да. Аха ону мин үчүгэй көтөрү биэрбэттэр. Ону хайааччы үчүгэй баатык этээччилэр Саргылана Сергеевна диэн биһи бэйэбит сүрдээх үчүгэй лаборантка олох кыстаат эбит. Онтугабыт баар оттон күн бүгүн онтугабытыгар олох кафедра чөчүөккэтэ диэн ааттааччы потому что биһи лекциябытын ааҕабыт кэлэбит барабыт буллаажы кини булла оттон хараһа сырдаттан хара киһэҥҥи туох баар биһи дьэ чаастарбытын биһи учебный программаларбытын барытын олох кини оҥорор этэ. Ол кыһа эмиэ үрдээ үчүгэйдик атаахтатан Розалия Иннокентьевна бэйэтигэр олох сыһыаран илдьэ сылдьыбыта. Ол оннуттан эмиэ үлэҕэ уһуйдаҕа дии итиннэ гынан күн бүгүн холобура институтка ити учебнай чаас өттүгэр чаһыылар аттары өттүгэр биир хаамай олох чайхал үлэһит кырдьык Сарган Сергеевна иккиэн бииргэ бараннар Розалия Иннокентьевна Каландарашвили олорор этэ. Ол саҕана тиийэннэр учебнай планнары барытын бииргэ оҥорооччулар. Уонна өссө мин хаамый өйдүүрүм диэн туох уонна хайыыр киһим махтанар киһим Розалия Иннокентьевна кэргэнэ Анатолий Бравин. Дмитрий. Эй, Дмитрий Бран, Дмитрий, Дмитрий Дмитриевич Бравин. Аха, кини буллаана туох диэти. Бэ мин олох бу эһиги хотуҥҥутун да, Розалия Иннокентьевна вообще көрбөппүн. Диэн туох диэн кини мин хаамай билэр өттүм кини көхсө диэн ат. Аны аны мин эми тоҕо токуйдуун се тоҕо көхсө диири. Ону бардын дьэмминэ онтон чүбэт онну быһаарар. Хассыарда утуйан турабын бу остуолбут манан компьютер, онно кини ол онно компьютергэ көхсө үлэлиэҕэй олорор болар. Спальнябытыгар баар. Спальня ол Каландрашвилига олорор эрдэхтэринэ. Инньэ гынан бааны били хассыарда утуйан турдаана кэргэнэ көхсүнэн олорон эмиэ олох компьютергэр бүк түһэн олорор. Киэһэ кини утуйан эрдэҕинэ киһитэ эмиэ оннук же көхсүнэн компьютеригэр бүк түһэн баран үрдээ үчүгэйдик эмиэ бэчээттии үлэтин тутан баран олорор эбит. Итинник итон кэпсээтэххэ быны ханаатахха оказывается мин эмиэ бу олох хайаан бараммын биллэрии айардар кэннэрин көрөн баран олох хайаан да куоракка бар буллахпын олох быыс бириэмэ буламмын олох тиийэм диэбитим онуттан бүгүн олох кэллим барыгытын көрөммүн наһаа үөрдүм. Зинаида Ивановна оттон эмиэ олох бэйэтэ туспа кини туһунан кэпсээтэххэ эмиэ олох хаһан даҕаны киһи бүппэт үрдээх үчүгэй олох туспа айылҕалаах эмиэ биһи улахан олох далбар хотуннарбыт эһиги бүгүн бу маннык бары барыгытын бииргэ тутан олорон көрөр барыгытын бииргэ манна көрсөр эмиэ туспа ураты күн эбит. Онуттан бүгүн хомуйбут киһинэн Зайкин Кентьевна буолар. Онтон Иван Федорович эттэ, бүгүн оттон аны деловой өттүгэр киирдэхпитинэ диэххэ да, кэпсээннэртэн, ахтыылартан холобура тохтоон биһиги отон быйыл үрдээ үчүйдик Александра Николаевна Прокопьева үлэлэтте. Аха, таххан уон хонук оҕолор кыдьык Люба тиийэ сылдьыбыта, Любалыын биһи онно көрсүбүппүт. Да, Любовь Борисова кэлэн олорор бу. Тахсан Любалыын биһи Болугурга онно эмиэ бииргэ как раз Археологтар улахан табаарыспыт доҕорбут. Да, кулун атахпытыгар Александра Николаевналыын барытын чөйбээтик онно сылдьыбыппыт. Бүтэһик күнүгэр тахсан олох хайаан да эмиэ тиийэн олох көрсүөхтээхпин диэн бэйэм көрсөн сылдьан оҕолору кытары билсэн төһө били маннык бартын границаны оҥорбуттарын көрдүбүт. Ол иннигэр гаилаах Платон Алексеевичтаах туруорбут туохтара турар таастара бар. Былатыан туруорбут. Былатыан туруорбут. Аха, ол тааһа онтон билигин олох өссө түгэххэ баран туохха кэлли 11 үйэҕэ кэллибит да ол хаҕана 14 үйэ буллаҕына 15 диэн 15 билигин 11 үйэ диэн буолла. Ити кулун атах иккис этапа Болугурга сырдык киэнэ. Бу аммаларга радиоглюруа хаҥаттан оҥоттороммут олох 15 үйэ 11 үйэ булан. Онон дьи аха ол онон онтон ити холобура бу быйыл гүлэбит итини билигин биһи туох суол турда даҕаны хайахпыт түмүгүн төгүрүк остуол курдук оҥоробут онно ыҥырабыт Розалия Иннокентьевна Хата радиоглюруа ыытаарыҥ эрэ харчытыгар. Отоннук, аха, хайыахпыт, конечно, көрүөхпүт, аха улахан үлэ буллаадьы. Битини оннуттан ити эмиэ мааҕын эппиппит курдук ити кыптыйы билигин наһан тириһирги сылдьабыт эһиил биһиэхэ сүрбэ түөккэ олоҥхо ыһыаҕа. Онон ити кыптый хаартыскатын билигин хантан биһи булабытын көрөбүтүй Розалия Иннокентьевна? Мин хасын баргыт? Хасын барбыт. Хасын Хасын киэһэ барабыт киэһэ хасын тоҕус час, 10 час кайынныбыт. Бүгүн этиэҕим Александра Николаевна иигин туохка диэҕэ хасын. Музейга бүгүн адаанньа биэриэм. Хөп, наһаа үчүгэй. Оччону биһи билигин ол олоҥхо ыһыахпытыгар ити уустарбытынан хайаммыт онно эмиэтэн бэйэбит туспа туохтардаахпыт, көрүүлэрдээхпит. Ону ити олох кыптыйы, били олох эн эппиккинэн бренд курдук тутаммыт. Аан бастакы тимир кыптый, овечьи ножницы диэн ити түрүскэ. Били төгүрүк бар дии. Центральная Азияҕа көстөр, Южная Сибирьгэ. Бу баларга көстүбүтээн баскы. Онтугабытын билинчи бээтик били ол тимир устарбытыгар хайамыт олоҥхо ыһыаҕар туттаары гынабыт азан киитэмнэһим. Олонну үллэһэхпит. Оннуттан тимиэ эн этэргинэн тоқу суруктаах хайаларбытыгар үөһэ эһиил экспедицияны то олоҥхо ыһыаҕын кэнниттэн буолара буолуо олоҥхо ыһыаҕар бэсиэр онуоха олох кыдьык холотоһуох кыдьык улахан республиканскай тэрээһин буллаадьы онтон дьаһалгы ол ити экспедицияны көрөммүт онтукабытын олоххо киллэрэммит алгыы онтон бииргэ өссө Мин үлэлиир итиннэ буллахпыт. биири миэхэ этэбин дуода. Ити иилэр да хаҥам аба туох ити бу аммалар хепте уруктаах хайаларын туһунан туох баар наһаа үчүгэй кэпсээннэр бааллар мифы соһо диэн ону былаана бу амма алданы кытта туох буоллаа дии онно былаана игиттэн хоролор Ити Алданынан Амманнан киирэллэр, хоролор. Ону соһо табалаахтар диэн ааттыыллар. Соһо диэн тугу охра, кыһыл таас. Э? Аны былаана ити куруппа, аха, куруппа ойуун, куруйбут эптэ. Ити соһо ойуулар, аптаах ойуулар диэн. Ити аха кэлин булан ыллым мин. Ону буоллаҕына хайыыллар үһү били киһиэхэ хайдах дьылҕалааҕынан уларыйан көстөллөр үһү ити уруктар. Ити олох кэлин буллум. Биэриэҕим эрэ матырыйаалы. Онон эһиги эһиил ити хата соһоҕутун эмиэ хада эрэ ыһыаххытыгар хайаары туттаары. Эмиэ интэриэһинэй Вот онтон улахан махта Занкентьевна, оннуттан кырдьык мин бүгүн манна олох эйиэхэ улахан махталбын, олох дириҥ сүгүрүйүүбүн биллэрэ кэлэн олоробун. Оннуттан ол куруук миэхэ баар, оннуттан эн эмиэ бэйэҥ билэҕин. Билэн. Вот. Онон оттон куруутун маннык бу аны уруһуйдарын эмиэ олох биһи живые свидетели буллахпыт бииргэ үлэһэ ити бастакы уруһуйдарын били сымыыт иһигэр курдук били барытыгар дэгиттэр кии барытыгар дэгиттэр талааннаах учуонай аны тюруһуйдьут аны тылга дьоҕура ыл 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 Гитара оонньуур этим Онно өссө гармошкалыыр гармошкалыыр этэ көрүн бу биир киһиэхэ хайдах курдук барыта үрдээх үчүгэйдик кутуллан киирбити. Онон мин эйигин кытары бииргэ алтыһан үлэбин бу олоххо бастакы хардыларбын саҕалаабыппар олох улаханнык махтанабын. Оннуттан күн бүгүн маннык бииргэ үрдээ үчүгэйдик үлэлии-хамсыы сылдьарбыттан эмиэ үөрэбин. Оннуттан бу наукаҕа ити 2000 сыллаахха эмиэ олох өйдөөн, өйөөн кафедра мыттаҕач миин. Барабын Щепкиннарга, Щепкиннарга үлэлиибин. Онно ГИТИСка сылдьабын. Ол кэмҥэ миэхэ хамнаспын барытын кафедрам манна ааҕа сылдьар. Москваҕа сылдьаммын оттон онно ол Щепкиннэр хамнастара бэт кыра этэ. Онтон мантан ый аайы хамнаһым түһэ. Ити наһаа өйөбүл бытта. Наһаа өйөбүл. Онтон олох эмиэ наһаа үөрэбин. Өссө биир эмиэ били при всех кэпсиир эппэтэх этим өйдүүр буолата. Мартемьянов диэн тохтоох этибит. Ахычы бүгүҥҥүнэн проректордаах этибит. Мин эмиэ оттон били тыа оҕото манна олорор сирим суох. Ону бастаан кэлэммин Исаков диэн студгородок директора баар этэ, онно били маннык сүүрбэһискэ кыра хоско олордум. Онтон 21-ис онно олох предел мечтаний. Уопсайга били туохтар преподавателлэр олороллор. Онно заимствование мин олох тутта, онно иккиэн Мартемьяновка киирдибит. Онно онно иккиэн олоробут. Биир этразайничаны биэтимин. Короче, миэхэ бу кыыспар бүгүн манна олох хос биэрэ иликкинэбин мантан тахсыбаппын диир. Наһаа тибин дьиэбит үрдээх үчүгэй олох халайааччы. Онон инньэ гынан мин ол сүбэ биирискэ үчүбээ маннык били корпуска хостонон хаалбытым ол дьиэбэр олохто кэнники олох хойут бу туох ученый степенмин университетка үлэлиир кэммэр ол хаспар үрдээх үчүгэйдик олох олорбутум. Инньэ гынан ити бары өттүттэн наһаа үбүт киһибэр Занкенкерна улахан махтал. Оннортон бу өссө даҕаны эн барыта иннигэр. Онон маннык сүрдээх үчүгэйдик бииргэ алтыһан үлэлии сылдьыаххайын диибин. Махтал. Саха үчүгэй. Мин салгыым итин. Салҕаа. Мен биире тэрдэһэппин итиэн били удлиненный төбөлөөх уолу булбуппут тиигин дии. Уолу. Ити буоллаана Николай Климович Антонов кэпсиир этэ. Былыргы гуннар исписээлэ киһи төбөтүн маннык улааттыннараллар. Гуннарга баара. Аристократтар эрэ. Уонна этэллэр үһү. Биһи кэлин-кэлин хаһан эрэ через тысячелетие иһиммит төннүөхпүт уонна дьоннорбутун булан ылыахпыт диэн. Биһи оннук кэтэхтээхпит. Египтяннар эмиэ уһун баҕайы туохтаахтар кэтэхтээхтэр. Дьаҥыга көстүбүтэ. Вообще. Мин бу Ньургуяна Ивановна этиитин хаҕалыахпын баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ биһиги дьылҕабытыгар ити кафедра фольклор культура фольклорун кафедратыгар бу улахан биһиги олохпутугар отой саҥа хайысханы биэрдэ диэххэ сөп. Холобур, бу мин вообще ыраах этибин вообще саха литератураттан, саха культуратыттан. Тоҕо диэтэххэ били МГУну бүтэрэн баран уон сыл быһа геологияҕа үлэлээбитим. Онно нууччалар, сахалар почти суохтар. Онон сахалыы почти хаҥарбат буолан хаалбыппыт. Онтон бу фольк миэхэ биирдэ мин кэргэним эмиэ геолог, эмиэ Ленинградскай университеты бүтэрэн онно сылдьабыт. Онтон арай биирдэ миэхэ ким Розалина Кентина вообще билбэппит. Эдэр соҕус дьахтар киирэн кэллэ дьигинэ оттон миэхэ оҕох буоллаҕа мин хааспын кытта дьиэбитигэр тиийэн кэлбитэ ол биһиги буоллаан этэ туохха олорор этэ Ленина 19-ка онно кэлэн этэр мин Розалина Кенчина Бравина диэммин уонна бу билигин университекка кафедра тэрийэ сылдьабын Онно бу миэхэ искусствоны билэр дьоннор наадалар отой диэн. Киирэн биһигини агитациялаан бөҕө буолла, отой билбэт киһи буоллаҕа дии. Аны үчүгэй баатык кэпсэттибит, истибит, дьэ мин түргэн баатык пюро оҥорон кэбистим, оннук чайдаан бараммын. Онтон буоллаана кэлинитэ чэһигиттэн бэйэҕит быһаарынан хайаҕыт миэхэ кэлэр диэн, миэхэ обязательно наада. Онтон буоллаана дьэ, Володя буоллаана мин хатаан преподаватель кыайан буолбаппын, оннук эн дьоҕурдааххын училищеҕа өр сыл үлэлээбитиҥ, онон эн бар диэн буолла. Онон дьэ мин тиийэн кэллим. Бары хаҥа дьоммут. Уонна ол быыһыгар дьөссө ким Надежда Радомировна ол кэмтэн буоллан Ия Володаровна кэллилэр, бары нууча тыллаахтар. Онтон кэлин этэр, дьэ бу хайдах бары нууччалары хаҥар дьонноруй диэн баран, бэйэтэ мин нууччалар кэпсэтэр этэ. Онтон устунан-устунан бара дьэ хахалы хаха буолан хааллыбыт да. Уонна мин дьэ бу кинигэни дьиҥинэн бу кинигэни ааҕан бараммын отон урут ааҕар этим буолан аахпатаҕым ыраатта хахалы тылынан. Биир тыынан аахтым ити экспедиция диэн кинигэни. Просто отой аҕыйах билбэтки тыл баар. Уонна наһаа Минньигэс баата уруйар. Дьиҥнээх бу төрүттэн киһи сахалыы бу саха сириттэн тахсыбыта биллэр. Хайдар оннук сахалыы тыыннаах баҕайы, тыллаах уонна тыыннаах. Уонна дьэ ити кэнниттэн ити атын Розалина кэнниккэ хайдар биһи доҕордостубут курдук буоллубут. Онно маны командировка бара биирдэ кэллибит. Оны эми интриһэнэ бааты хыдьыбыт. Москваҕа тиэн кэлбиппит Филиппов хыдьыбыта. Казаньҥа Ленинградка уонна Казаньҥа хыдьыбыппыт. Онно любопытно наһаа же барытын интириэһиргиир же барытын көрүөххэ наада, барытын билиэххэ наада чэ любознательный диэххэ сөптөөҕүнэ. Ото биһиги бары оннук буоллахпыт. Онно киирэн буолан Ленинградскай университекка киирэн Ото деловой баҕатык докуменнары матын көрөр да көрөр. Ол бириэмэ биһи программаны көрүр көрдүр этибит. Аны программаны иҥин барытын устан барытын билэн кэлip түргэн баатык үлэлиир. Мин даже ол бириэмэ успевай давар дэтим кини кэнниттэн. Түргэн баатык сүүрэр хаамар. Онно Казаҥа митиэн кэлбиппит. Ленинградка сылдьаммыт онно араас быһыыларга түс биирдэ баллаҕына били курутунан ыбына бииргэ олоробут биир хоско. Онтон баран аһаан бараммын төннөн диэбитигэр тиийэн кэлбиппит хоспутугар икки киһи эр киһи олорор. Туох баҕайыны диэн хаһыы түһэр диэбит тоҕо бу Почему мужчину показали с нашим номером? Ону буоллан этэллэр, может, вы ошиблись тем номером? Ону көрбүппүт атын дьоҥҥо киирэн баран онно команда буолар. Дьэ кыыһырабыт үүрэбит кинилэри. Оннук араас көрүдьүөс баар этилэр. Онно Рузана Иннокентьевна ото дьиҥинэн киһи дьылҕатын ото уларытар диэх сөп да. Мен киниттэн именно бу эйигиттэн Рузана Иннокентьевна ото атын суолга баран хааллым буоллаҕа дии. Ол бириэмэ холобур ото химмит искусствоед курдук хаалан баран билигин Хахалы, саха туоҕун, саха культуратын отой атыннык көрөҕүн. Уонна бу туоҕа тугун кинигэтин суруйдаҕына барытын миэхэ маҥнайгы мин санаабар обязательно миэхэ биэрэр. Обязательно кэлтибитин биһиги отон миэхэ хоруйдахпына атастаһар этэ. Онтон кэлин буоллаҕына аҥаардас киниттэн ылар буоллум, потому хоруйбут хоруйар элбэҕэ эбит. Онон Ылай библиотека диэх сөп. Уонна мин көрдөхпүнэ Ротана Кентьевна дьиҥинэн бу саха тылын улаханнык баһыла отон Варвара Борисовна эттэ үчүгэй баатык мин этэбин киниэхэ эн писателлэр суруйааччылар союзтара кириэххин сөп буоллаҕа дии. Ити элбэхтик суруйаҕын, итинник үчүгэйдик суруйаҕын дии. Ону ону ол туһунан санаабакка сылдьыбытым. Тоҕо кижик баҕар онно киириэн сөп буоллаҕа дим. Суруйааччылар союзтарыгар вообще мин санаабар үчүгэй буолуоҕа да киниэхэ хайда эрэ творческай союзка киирдэххинэ хайда эрэ эбии хаҥаны эҥин көрөр курдук гына дьону кытта билсиһэн эҥин биһи кафедрабыт кэдик туохтан аһаа биһи олохпутугар барбытыгар үчүгэйи туһана аҕалла уонна билиҥҥэ да биһиги Бары ыраатта, араас хайысхаҕа барбыппыт. Мин вообще АГКИга, университекка, атын сиргэ барбытым бары туспа. Онон бары билигин холбоһо сылдьабыт, биһиги биир группалаахпыт. Ол любимые коллеги диэн ааттаахпыт. Ол онон үчүгэй били барытын итини ким маҥнай төрүттээбитэ Саргы да. Саргын төрүттээбитэ. Онон биһи билигин эмиэ хаҥа бары холбоһон бары бииргэ сылдьабыт. Күнү быһа ким ханна барарын билэбит. Ньургана Ивановна миэхэ этэр, Рязанскай выставката буолар Хатаска барыахха диир. Түргэн баатык кэлэн хомуйан миигин илдьэ барда. Оннук, оннук биһи хаһан баҕарар билигин көрсөбүт. Потому что Розалия Викентьевна онно хаама биһиги туохпут. Тэбэр сүрэхпит диэхпит. Эһэ төһө даҕаны Миигиттэн холобур миэхэ почти оҕо буоллаҕыҥ дии ааспытынан. Ол гынан баран мин эйигиттэн эмиэ үөрэнэбин элбэхтик. Эн характерыҥ, эн туоҥ тут хаҥарарыҥ, эн тугу дьулуйарыҥ. Уонна миэхэ курутун этэр, урут итинэ эмиэ үчүгэй. Былаанын эйин курутун кэпсиир этэ, хайах дальше хайдах буолуохха эҥин диэн. Онон хайдара наһаа үчүгэйдик биһи алтыһан Иһэбит баччааҥҥа диэри атын-атын сиргэ үлэлиирбит да буоллар. Онон ийэбин эҕэрдэлиибин өссө уонна это шаман этим кинигэм буоллаҕына наһаа туох эрэ популярнай ол баран наһаа мин санаабар туһалаах. Киһи барааҕар буолбатах буоллаҕа дии. Араас ону-маны кэпсээннэр бааллар. Оттон кини буолан наһаа үчүгэй баа туохтар булан аахпыт. Дьиҥнэн буоллаҕына туох диэххэ араас кэпсээннэрин хомуйан таһаарбыта буолбат да. Онтута буоллаҕына хайдары биир уструойнай баҕайы, үчүгэй баҕайы именно шаманизм туһунан кинигэ таҕыста диэх сөп. Дьонун биһиги эҕэрдэлиибин. Уонна Рзанин Иннокентьевна үөрэммит оҕолор эҥин бары, конечно, мен санаабар куруутун амаан ахта ханы дьараахта диэн буолбатах. Махтан үөрэ махтана диэхтэрэ. Зинаида Ивановна Иванова-Унарова, заслуженный деятель Российской Федерации искусствовед. Кииппин эмин томполорго. Бүгүн бу бэт элбэхтин көрөн эрэ билэр дьон элбэх киһи көрүстүм бүгүн. Өйдөөсүйэ тубарым ким билэбин дьиҥэ Бэйэм Павлов Алексей Алексеевич диэммин. Краевед билэбин эмин. Өрө оскуола диэкилэр мотоцикл, онтон билин тохтообун краеведтини дьарыктанан эрэбин. Уонна икки ыйытыылаахпын бэрдэ. Бастатан туран бу холобура сахаларга бу уруккуну хаһар, үөрэтэр, тем более бу киһи уҥуоҕун хаһыы сүрдээх эртээх Бу туох сиэри тумту тураҕа диye. Уонна иккис иитин буоллаҕына бу тимир тимири холобура саха эригэр хаһааҥҥыттан уһаарар буолбуттара сабаҕаланар Олус интэриэһинэй ыйытыылар Туох ити киһини хаһыы диэн туох Иди Дора Кобякова Дора Иннокентьевна Биирдэ наһаа үчүгэйдик эппитэ эп, туох диэн, идэлээх дьон дии. Бэйи сахаҕа идэлээх диэн эптэ туох даҕаны дириҥ баалкулталаах эп. Идэлээх дьон, ол аата ананан кэлбит диэн, ананан аха идэ диэн. Онон мин санаабар туох, мин бэйэм ити археолог булбутум оҕо эрдэхпиттэн баҕарар эбиппин. Быйыл дойдубар Сунтаарга ийэҕэ бараартым. Одна бииргэ үөрэммит оҕолорбун көрүстүм. Ону кыргыттар инньэ диэтилэр. Бу Роза оскуола диэн археолог буолуон баҕарар этэ дии. Мин бэйэм умнан кэспиппин. Только мин тугу өйдүүбүн, туохха наһаа баҕарбытым. Урут ото тыа оҕото буоллахпыт дии. Наар саас саһаанныыбыт, хайын оттуубут. Ону дьэ бис сиэ диэн сиргэ оттуу ырыттыбыт. Баһаар бөҕөтө күн бирээмэ кытаран көстө. Ол ырыттахпытына арай тыа, тыаттан дьоннор таххан кэллилэр, үс киһи. Просто триппиттэр хап-харалар эптэ. Уонна биигиттэн уу көрдөөн истилэр. Ол сылдьар эбит ким? Иван Васильевич Константинов Унтаарга экспедицияҕа. Онтон туран буоллаҕына, ровно туох этэ, түөттүүр кэм этэ. Онно таххан олордубут, ону ол оҕонньоттор кэпсэттилэр, онтон Бу оҕолор сылдьаллар, баҕар биир эмэ киһи археолог буолуо, кэпсээҥ диэтилэр. Тугу кэпсээбиттэрин өйдөөбөппүн гынан баран мин онно ол аан бастаан археологы көрбүтүм уонна наһаа баҕарбытым археолог буолуохпун. Ити наһаа дьикти дии, тиэйэҕэ оттуу сылдьар оҕо. Аны идэ туһунан буоллаҕына маннык. Хата биһиги дьоммут сөбүлээбэттэр. Мин эдьиийим олох сөбүлээбэт этэ, туох абааһы үлэ уоҕар үлэни булан ыллыҥ диэн. Онно ити бу кинигэҕэ кэпсэнэр доктор билигин Францияҕа олорор Даша Николаева Күндэйэ кыыһа Сунтаар. Ол кыыс дэлби күллэрдэ. Французтара кытта Сунтаарга хаһааһый диэн Күндэйэҕэ билигин ньана таххаллар буоллаҕа дии. Атырдьах ыйын уон төрдүгэр ону этэ «Мама ылбирискитэ астаа эрэ, хассын биһиги идэлээх күммүт, тыаҕа билиэтии таххабыт» диэбиттэригэр диэбитигэр маматын ынырыктык кыыһырбыт үһү. Туора үчүгэй үлэлээххэ дуу истэ кинини бырааһынньыктаахтар баҕастаахтар. Онон дьэ ити биһиги үлэбит биир туга. Аны була биһиги бастаан ити хаһарбытыгар туох этэ? Һин сиэр-туом диэн, киирии аһатыы диэн баар курдук этэ. Ол гынан баран биһиги кэлин итинтэн хайаатыбыт, тэйдибит. Аһата диэхэ идэ. Биһи үлэбит буоллаа дии. Эптэ. Идэбит, биһиги онон килиэппитин булунабыт. Эп. Ол иһин билигин биһиги сиэр-туом диэн хайаабаппыт. Сиэр ото үлэбит. Хадара мин кэлин оҕолорго оннукпут да оннук бэйэм оҕолорбун оннук үөрэттим. Бэйэм аспираннарбыт. Бу биһиги идэлээх дьоммут инньэ гынан идэҕиттэн куттаныах уохтааххыт. Килиэп өлөрөр буоллахпыт. Эппит да. Көмүү диэн хаһан киирбитий сахаларга? Көмүү, көмүү былыр-былыргыттан баар. Урут көмүллэннэ. Урут аха, урут буоллаана туох эбитчэ. Аха ууһунан арахсаллар быһылаах. Олор ити хаҥаластар иин көмүллэр эбит. Хорохтор буоллаана араҥастыыллар. Кыргызтарын уматаллар. Онон итин били араас өбүгэ булла, дьэ араас иттэн кэлэн, ол иһин дьэ ити харайаллар эмиэ араастаах буолар эбит. Ити билигин холобур кырдьаҕастар сир анныгар киирэбит диэн наһаа Хаһан да хаха киирбэт этэ сир анныгар иһин Ата ити аҕа ууһуна. Түөлбэннэ, түөлбэннэ, түөлбэ. Я студентка второго курса музеологии АГИКИ үөрэнэбин. Ону булан я интересуюсь наскальными рисунками. И ну, я в вашей речи это услышала и хочу маннык. А, наскальные рисунки. Ото хаһан биһиги ото ити экспедиция диэн туора биһиэхэ да. Билигин ыарахан харчы. Ити онноор ити билигин Нюргуяна Ивановнаҕа радиоглюроду төлүүр буоллаххытына дии олоробун дии. Биир радиоглюрод 101 мөһөк. Онтон абсолютная лаарыкындахына хас да сиргэ оҥотторо. Аны биһиэхэ экспедиция диэн харчы биэрбэттэр. Ол иһин буоллаҕына дьэ бу барабыт диэн этэрим кыаллыбат. Ол иһин билигин биһиги улуустарга таххабыт. Бу холобура быйыл биһиги администрация хотугар таххан кэллибит Аммаҕа. Кинилэр төлөөтүлэр. Билигин геологтар эми сылдьыбаттар. Онон оттон аны атын холоро экспедицияҕа барсар буоллаххына, волонтер быһыытынан барсыаххын. Э, онон барсаллар. Онон барсаллар. Волонтердар бааллар, биһи волонтердары илдьэ Мин тылламмытым аҕай дии. Билин даҕаны тылланым. Биһиги буоллаҕына туох биһиги аны үлэбит биир интэриэһинэй этан уратыта диэн биһиэхэ күстээх-уохтаах эр дьон наада. Ата асастыырынан көрүөххэ сөп. Хата өйдөөн кээс эрэ. Интириэһинэй баҕайы. Орон билэр курдукпун ити. Олорон костер таһырылларын кэпсэтэллэрин точно геологтар митинниктэрэ билэр. Это биһиэхэ А, тимир уусата тимири уһаары биһиэхэ ранний железный век диэххэ сөп. Олох эрдэттэн баар курдук. Ол эрээри таһаамай хайдыбыта хахалыы. Ити чэ где-то хаха өбүгэлэрэ кэлбиттэрин кэнниттэн улаханнык айынна быһыылаах. Ааха. Ото ол иннигэр бронза игин көстөр, бронзовый кельт. Ити Ньурбаҕа да манна да аны ким баар. Хаҥаласка. Хаҥаласка көстүбүтэ Ньурбаҕа баар. Ньурбаттан булбуппут. Ааха. Владислав Коротов диэммин Бүгүн Мунтаарбын. Мунтаардары кэпсиибин суруйабын хайыы. Розалия Никитична аан бастаан мин бу археология туһунан наука кинигэлэринэн буолбакка убайын туһунан кинигэннэн Михаил Никитич Николай Никитич Михайлов диэн Дьокуодума уола аха кирин түөлээх тренерэ көҥүл тустууга. Бииргэ төрөөбүт убайым тустуук. Спортка үлэлиир буолламмын онтон билбитим, онтон кэлин бу кинигэлэрин барытын мунньа сылдьабын. Кэлиҥҥи кэмҥэ бу тылдьыттары мунньабын, онон бу түүр туһунан сахалыы тылдьыттары сүрдээх туох туһунан таһаха фольклорун, этнографияны интириэһиргиэх буолан барытын мунньан ааҕа сылдьабын. Онтон киһи холобур кинигэ ааҕарыгар Тугу эрэ бэйэтин билэр киһитин эҥин туһунан аахтаҕына билэр тематын туһунан аахтаҕына ордук эрдэҕин ааҕар Бу экспедиция кинигэ бу ыччакка наһаа үчүгэй холобур историябытын бэйэбит историябытын билэргэ бу манна кини бэйэтин дьоннорун эрэ билэр дьоннорун эрэ туһунан кэпсиир курдук буоларына барыта таарыллар Саха сирин былыргыта туох хайдах олорбуппут Мин холобур манна Капырин Ганя диэн Уус Алдан Курбуһахпар үлэлии билэр киһим даҕаны интириэһинэй дьылҕалаах кини туһунан кэпсээн олус сэргээҕэ уонна Людмила Ивановна эппиттэрин курдук тыла олус үчүгэй. Олох профессиональный суруйааччы курдук киһи умсугуйан ааҕар. Оттон өссө даҕаны үлэлии тур, суруйа тур. Ордук бу историяны ыччакка кинилэргэ научнай статьяларынан, научнай монографияларынан биһиги дьоммут билбэттэр аныгы туохта бу маннык доступная научно-популярная диэххэ урут сэбиэскэй кэмҥэ наһаатаххара тугунан буолла научно-популярная урут эмиэ хайдары ааҕарга уустук оҕус буолар этэ. Онтон бу манна беллетристика курдук биир өттүнэн уонна иккис өттүнэн бу наука кистэлэҥин барытын арыйар. Онну улаханнык махтанан туран уонна ити бу табаарыһым халан бараары туран ыйытаар диэбитэ, ыксаан ити тэрээһиҥҥэ барда. Кини бу этэр бу урукку иһиэр-туом хайдах маннык тыытыллыбакка былыргытынан хаалыахтаах дуо эбэтэр бу аныгы кэмҥэ ону уларытан, судургутуттан адаптациялаан биэрэр эн эттиҥ холобур экспедицияларга сылдьан билигин урукку курдук бу тирэ хатыыттан эҥин тэйдибит диэн. Ол аата сиэртэн туомтан хайа эрэ өттүнэн арахсыы баар. Ону Алтайга эҥин ити холобурдаата кини наһаа боростойдук маннык гынар буолан эрэллэр иһиэри туому диэн ону ян хайдах ыһыаннаан хайдаҕыный Холобур, бу саха сиэрэ-туома биһиги ыһыахпытыгар ити мэлдьи ыытабыт. Ол бүтэрээһиннэргэ барытыгар олоҥхобутун көрдөрөбүт, ол аллараа дойдуну кытта сэриилэһэн таххабыт. Итини Оттон дьэ ити иэр-туом диэҥҥэ бу кинигэ уруйдум. Аа, тэттик эптэ. Аха буолар киһи этэ алгыан игин баҕарар эрээри Дьиҥнээх алгыс тыла кырдьык аныгы үйэҕэ ыарахан эппит Онтон бу манна тэттик эптэ кыра киһи иһин өйдүүр өттүнэн киллэрдим. Онно маннык киһи аныыбын мин. Бастакытынан туох улахан ити ыһыах игин курдук тэрээһиннэр сиэрдэрэ туомнара туттуллуохтаах диэн. Эптэ уруккуттан хаалыахтаах толору. Оччоҕуна эрэ биһиги итэҕэлбит айыыларга үгүрүйүүбүт баар буолуо. Онтон дьэ күннээҕи быһыыга-майгыга, быһыыга-майгыга кини судургуту судургу буолуон сөп. Инньэ дии саныыбын. Судургу. Холобура аны туран буоллаҕына саха майгыта, саха майгыта. Саха майгыта наһаа уларыйда ээ. Холобура урут хайдах кэпсэтэллэр этэ бу бүгүн кэпсэттибит дии. Бүгүн үчүгэй баайдык ыллыктаах кэпсэтии буолла. Урут сэлэһии диэн баар этэ. Холобура маннык диэн. Ол кэпсэ кэпсэтиибит маннык диэн. Ыллыктаах, кураанах, уу дойҕох, эттээх, мииннээх. Наһаа дьэбэтик итинник араараллар эт. Билигин буоллаҕына биһиги хайдах кэпсэтэбит ой привет Нормально. Прямо хобулу күрдүгэр туран ааха. Чаһаам ити аны WhatsApp-ытыгар кэпсэтэ хатыыбыт бытта уругунан. Онон ити холобура ити кэпсэтии туга үттэ. Аны туран буоллаҕына хаханы ылан көрүҥ. Биһиги тутта сылдьар быһыыбыт майгыбыт уларыйда ээ. Хахаҥ буоллаҕына урут тугуй диэ киэҥ көҕүстээх, уһун тыыннаах бытта ханна да ыксаабата. Аа биһиги дьигиһитэн бытта дьигиһитэн ааһан иһэн привет привет дьэ барыта ыксал ыксал аха оннук онон мин санаабар ити аныгы олох тэтимэ Эп, ол аныгы олох тэтимигэр биһиги аныгы олоххо иэри-туому хаалларыахпытын баҕарар буоллахпытына, итини барытын учуоттуохпутун наада курдук. Эп, кини худургуйуон наада. Эп да. Удургуйуон наада. Отой иһиги саҕана холобур таһырдьаттан ыал ыалдьыт киирэн баран хайдах кэпсэтэри дорооболоһор дорообо диир этилэр да. Эһиги Ол кэлин инньэ дииллэр. Урут инньэ дииллэр этэ. Кэлин буола бара дорообо дииллэр киирэн бараннар. Аны урут нуучча тыла буоллаҕа. Аны туран бу урут эптэ. Мин холдоролахтыга үөскээбит киһи буоллаҕым дии. Үрэх баһа буолла иэйэ. Унтаартан 10 көс. Эп аны уол уол уруккута. Онно бу киһи киирэр дии киирдэҕинэ чэйдэтэллэр этэ хайаан даҕаны. Чэйдэтэллэр. Онтон билигин уох буолбатта. Билигин ыалга тиийэр буоллаххына дьэ олох эрдэттэн тиийэ уоннаһан хайаат ити ити курдук Кэрэ доҕоттор биһиги кэммит олох кырыымчык. Онон этэр дьоҥҥо түргэн баайы. Мин кыратык эттим. Өссө да олоруох курдук. Өссө да олоруох курдукпут оннук үчүгэй кэпсэтиһинник буолла. Ограниченный да? Москве Валентина төрүт культураны бугаттан тилиннэрбит киэтини диһэммит. Тилиннэрбит да тылыннарбыт да тоҕо диэтэххэ бу биһиги тоҕон эрэ дьэ сүбүтет кэнниттэн бэйэбит даҕаны билбэтэбит этибит. Онно дьэ бу Розалия Никитична тирэҕирэн бу бастакы ыһыахтарбыт, итэҕэлбит, сиэрбит томут барыта мин оччолорго кини эппит курдук норуот айымньытын дьиэтигэр үлэлиир буоламмыт дьэ онтон алтыһаммыт биһи бииргэ үлэлээммит бу баччааҥҥа дылы сылдьабыт. Ону мин этиэхпин баарым бу Розалия Никитична кинигэ оттон бүгүн кини туһунан кинигэтин эрэ туһунан буолтах кини инники олоҕо үлэтэ ол бар буолан маннык кинигэлэр таһаарар буоллаа дии. Онно була мен самай сыаналыырым кини наука уонна практиканы ситимнээбит киһи. Ол самай биһиэхэ наадалаах. Холобура биһи элбэх учуонайдары билэбит, академическай учуонайдар арааны үлэлэрин билэбит. Ол кэмин бу дьэ олоххо сыһыаннаах, күннээҕи олохпутугар да буолун, бу биһи культура сайдыыбытыгар да буолун, Розалия Кентьевнаҕа тан холоонноох киһи тарбаҕынан баттыра буолан те таһа барахтын универсал эмиэ да учуонай, эмиэ да историяны чөддү курия археолог. Аны бу бу кинигэлэрни бастакы кинигэтин экспедиция туһунан тохтуур буоллахпына, бу экспедиция араас дойду били хотугу дойдулары кытта ону бу ону хостоото баны оннук диэн буолбакка ол онно норуот бэйэтин историятыгар ытыктабыла дойдутун билэ сатыыра аны туспа сиэрин-туомун булгуччу тутуһа сылдьара букатын аны букатын биһи билбэт тылларбыт түөлбэ тылларбыт онно бааллар иннигэр мин ити бастакы экспедицияны наһаа умсугуйан туран аахпытым бүгүн эмиэ манна көрөн уонна Розалия Кентьевна кытта билсэн элбэх дьону кытта билсэн Кулбу Зинаида Ивановна курдук дьону кытта Анатолий Игнатьевич Гоголев Гоголев курдуктары кытта инде алтыһарбыттан уонна тому бүгүн биһи сиэр-туом итэҕэл биир буоллахпытына бу Розалия Кентьевна бу Холор бу бэйэм норуот министр үлэлээбит киһи да быһыытынан арчы да дьиэтигэр үлэлээбит быһыытынан ол ону биһигинники. Онно мин биири этиэхпин баарабын. А он сыллардарга ити этэн аһардыбыт диye. Камлани Шаманов диэн. Онно баллар Чүнөр Михайлович Тахсами кини үөрэнээччитэ була оччолорго Советскай Союз буолла диye. Ол онно кини архивар ол аппа постуга кытар эбит. Материаллара. Онно кини хаппыт эн дойдулаах киһи. Ылаҥҥын маны таһаар диэн. Ону оччолорго Советскай Союз буолла дии. Таксамина буолтун иһин баҕарбыттан биэрэ оһохта. Ону киниэхэ били эрэнэн биэрэн Баһылай Баһылаевич Ларионовтыын прямо эргэ баа үргүсаакка ким курдук Бу киһибит истээбите. Оны улар мин норуота биһэн норуотун тиэр комитет буллады компьютер диэн саҥарды Акалы шрифтээк киниэхэ эрэ бар. Арчы диэтин. Мин официально кыайан барар кыаҕым суох. Онно бардахпына, аны ученый мир диэн кылыбылан хаалыа, аны онно ол иһиллэн хаалыа, онно дьэ незаконно берип була таксаммын даҕаны. Хайдах эрэ ученый Кистээн. Да биһи подпольно бэчээттээтибит. Компьютерга. Толору бачча улахан кэтеккиде. Арай таһараары гыммыт. Сүтэ. Харааран хаалар. Туох да суох. Онтон дьаһанаатым, дьэ бу тахсы даҕаны сиэр-туом диэни. Ким этэн этэр, онтон мин киниттэн аҕа буолтум иһин этэр буоллаам дьэ от хаһым эрэ, отут хаһым эрэ диэбит кылла. Иннэ кынамыт биһи бабат дии түстүм. Малжары хайабыт. Тоҕуон сыллаах. Тоҕуон сыллаах. Малжары Америкаттан. Дьонтон тиритэн хорутан дьэ сиэри-туому оҥордубут ээ. Аны туран балар ол орорго кыргыттан бэчээттииллэр саастаах мин эрэ. Дьэ киһи киһи туохтуур эбит. Хайдары буолар мин турукка киирбит курдук сананныма. Хайдары ханнара баран хаалым тоҕо дьэ эппиэтинэһэ Иннэ гынан ону оҥордубут, бэчээттээтибит тахсан кэллэ. Киһи курдук биһиги Розалия Кентьевич Иннокентьевналыын алтыһан баччааҥҥа да кэллибит уонна кини просто общественнай хайысхатын илдьэ сылдьар билин Арчыда дьиэтигэр кини консультативнай совекка баар суох сүбэһиппит. Кинилэри кытта ый аайы көрсүһүү ыытабыт. Саха санаата диэн биһи программалаахпыт. Онно Розалия Иннокентьевна саамай биһиги күүтүүлээх ыалдьыппыт. Онон бүгүн манна биллэн туран элбэх баар дьон кэлбиттэриттэн олус диэн астынным. Эдэрдэр да бааллар, биһи курдук саастаахтар да бааллар. Ол аата кинини эдэртэн саҕалаан саастаах дьонугар дылы бары билинэллэр, бары кинини кинини умсугуйан кинигэ таһаарбытын барытын ааҕаллар. Инньэ гынан норуоккар өссө сулууспалыы турар уонна төрүт культура тилиннэриитигэр өссө даҕаны элбэх кинигэни таһаар. Оны бұл әйел келмен бір аға диелим болған. Оны енді қайта таһашы. Оны мен кинерге тебистен курдук буруйбут барыты. Учителыма биле экспедициятын биһи биле студенттарга найтар типпетейттер. Эн экспедицияны көпсө ахтылын кайта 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 кайта. Оны де бу киниге чөйбәтеге ахты. Ол күнөн бары тем бир тиһәгәр дер уруйбатын. Очеме кайтар була. Киһи бэйэтэ алтыһа дьонун итинник истиҥ бааты курьера бу дьоннор тилиннэрэ курдук гынан чэрэдээре. Харахха үчүгэй ойууланан кэлэр баҕайылар диэн эми. Оччолорго бу доктордар буолуохтара диэн өй санаа уох була бу баҕайылар өс аттарын хатаан хайабаттар. Быаларын туһахтар хатаан байбак эрэйи көрөргө тигин үсүө баата диэн. Буоллаҕына туох Бу маннык кэпсэт били саха киһитэ атах тэпсэн олорон сэлэһэрин сөбүлүүр дии. Онно ыраах баҕайы дьон кэтэҕин маннык кыһаты истэргэ бэйэҥ баарыллыбаккын, онно били бүгүн да истибэххин диэбит курдук дии. Ону маны ити кофены оҥордохторуна, ону ман маннык тутан олорон кэпсэтэргэ бу үчүгэй баа кинигэ. Тойтаххына бу журналист киһиэхэ наһаа элбэх идея бар. Ону бара бу өлөөн эбэҥкилэрэ бу алмаас арыллыытыгар 300 тахха киһи бу сирдьиттэрин диэк буоллахтарына кинилэр тустарынан туох даҕаны уһуох, кинилэр ханнык даҕаны тугунан туһамматтар, өҥөннөн туһамматтар. Ол туһунан Розалия Викентьевна үчүгэй курдук. Бу дьиҥэр телевидениеҕэ даҕаны наһаа үчүгэй оҥоһуллар. Бу аҕыйах хаалбыт киһиэхэ даҕаны бу толору хаччылыылаах диэннэн олороллоругар даҕаны үчүгэй баҕалыы туруллаҕа дии. Аны булааны бу томпому кирес холдьайбы диэн Мин успан эттим наһаа баҕар. Мин сылдьыбытым Бары барабыт. турнирыгар. Кинилэри онно онтон били Федор Матвеевич клубка били хамарбыт Онтон манна боллаан барыта хосулуу буурса бу бастыбыт иккисте терәттү өсү манна боллаан бу олохтор ойуттар бай итәһәлә барыта хаддыр көрөн барамын бу манна бара мана аагыл үлэбэн тоһуммука идиэх Инне гынан боллаан хайдах баны шпаргалканы бэйбэт булду. Аны буллаана сорох учуонайдар теллер эн хаддан энте ылангана тоҕус ойуун кылбыта диэн. Манна оруобуна дьэ тоҕус ойуун кылбыта диэн. Эме кыраңы буллаана ити хайа үөһэ уснера барыт саха маннык оһох көтүллүбүтүн курдук ман кыһыл э маҕан хайа бар. Онно буллаана былыр тоҕус ойуун кэлэн кырбыттар үһү. Көтөххө чугас курдук баран били тэтиэннэ хос эн куту холобара киһи 12 чаһынан хаанан таххар эбит. Сыана курдук буолар. Сырыйа курдук дии. Сыана курдук. Онно буллаана бэ. Ити хапалай туһунан эме ахтыбыккын дии. Үшө бай ити бу ыһыаҕынан дьарыктанар дьоннорго наһаа ити киһи били киһи айыы ойуна диэн көрүөххэ хапалайы. Онно буллаана киниэхэ били айыы ыһыаҕар кыттыбыт дьоннор ахтыылар кэлин тахсыбыта дии. Бөлүнэ бэлэмнээн таһарбыта. Мин онтон туһанаммын ити үөһэ билигэ туһаммытым кинини. Онно буллаана бу өмөкөн кинигэлэрин көрдүк. Киһи туһанар элбэх баҕайы. Онон буллаана бу маннык Розалина Кентюна карьера тахса даҕаны мин көрдүм да эбэһээтэ тыллаабыт. Мин биир тугу эрэ булан ылла. Ити эн холобур эттиҥ дии. Биир тылтан иһиттэ миэхэ хоһоон ыйыллар. Итинник буолан наһаа элбэх били түөлбэ тылларын билэттиир эбиккит. Мен холобурун Николай Григорьевичпын билэр билэрим курдук баран киһи куоракка кэлиэх тылын Ол тылларбын көрөн аймахтарбын булбутум курдук наһаа үчүгдүк астым. Оннуттан дьиҥэр бэйэтин айыллыытынан кини бу Варвара Борисовна бу биһи курдук эн дьиҥэр тыл киһитэ буоллаҕа. Ону ханыыр этим. Бу биһи үөрбүт киһитэ алтаска археологияҕа баран хаалбыт. Онтон буолларына бу бэйэтин били кинигэтигэр буруйар буоллар. Холобура мин бэйэм таптыыр идэбин археологияны тылга уонна фольклорга атастыаным этэ. Онон холобура мин испэр ханыһы диэрбин бу кинигэтигэр этэн кэлбитим Варвара Борисовна бүгүн эттэ. Мин эмиэ ону наһаа үчүгэйдик холобура аахпытым. Китикте бэйэбит киһибит, бэйэбит өлбүт киһитэ. Аны били көтөрдөр тустарынан наһаа үчүгэйдик көрбүт этиҥ дии. Туохха тиийбэтим диэппин анды балтытыгар. Отон бүгүн биһи бары били саараабыт чинэтэ да, саарбыт чинэтэ да. Саарбыт андылар курдук быйыл үчүгэй баайдыл буолла дии хайына. Эмис дьоннор үчүгэй баатылар бу Розалия жар птица буолла. Жар птица боробут буоллаҕа дии. Ол эрээри бу Розалия Иннокентьевна тула уопсанан туспа тэрээһин.